Norbert, tänase mängu järel tuli nüüd liidrikoht meil loovutada uuesti Kaljule. Ei olnud selline mäng, mida me ootasime täna? No egas raske oodata üldse, et mis meil sellistel mängul tuleb, kui on kaks tugevat vastamisi. Ütleme, oli aimata teatud asja ikka, või ma olin ikkagi valmis nende kiirete rünnakute jaoks sellega, kuidas nad ette viivad palju jõudu, aga võib-olla nagu, ütleme, mis oli nagu probleem, oli see, et ikkagi me selle kaitseline esise just jätsime kindlustamata, millest sai küll teed kordult räägitud, et eks me sees ka meeskonnaga rääksime ja võib-olla suurim mure oli see, et me natuke muutsime ise rahutuks ja kärsituks ja võib-olla vastat võib-olla oma koosseisude, kus me teadsime, et tagaliinis võib-olla pole nii palju kokkumängu minutid, aga mehed on tublid, et see nõub nagu ka teatud mängupildis seda arvestamist, et tuleb mängida ikkagi kaitsis tugevalt ja rünnakul targasti mitte liiga avavalt minna. Ja muidugi, millest nüüd esimese ära oli, tegelikult oli üleminek kaitses nurgalöögi puhul, et millest me olime ka nagu rääkinud, et kuidas kiirelt reageerida, me rääksime meil poole isegi üle selle, et me nägime ju, et nad tulevad kiirelt üles, et tegelikult me olime nagu käigud annud, aga puudus täna just selline nagu ühtne vastuseis või ühtne otsust vastu võtmine, et see ka ära kindlustada nii-öelda, et nagu ideed olid olemas, aga täna jah, me oleks pidanud ikkagi ühtselt sellega lähera lahendama nii-öelda. Seda 0-1 väravat oli ju tegelikult piisavalt aega, ilmselt oli murde moment see äpardus, see 0-2 ja siis olid juba pead norus. Jah, ütleme selles mõttes, et see kiire värav järgi oli see, mis lihtsalt tekitas olukorra oluliselt raskemaks. Hea oli tegelikult näha seda, et ega need mängijad ikkagi üritsid, et ega vastan lihtsalt jätkas oma kiiret ründamist ja teiselt oli see, et ega meie mängijad ju teid kõik selleks, et sinna vastase kasti jõuda. Et täna oli olukord selline, kus me lihtsalt piisalt ohtlikuks selle ees teisele poole oli saanud. Ja selles suhtes nagu ikkagi meeskond täna, füüsid pingutsid, ma arvan korraekult, aga oleks pidanud pingutama ühtselt ja sellest ei puudu. Kas täna võibolla natukene oli ka Rauno Allikus puudu, et ees ei olnud seda loodetud teravust? No iga mängija kindlasti ju suurendaks seda pinki ühte või teistpidi, et loomulikult iga mängija on meil oluline, aga ega me peame ka ilma nendete toime tulema, et kui keegi mängija puudus, tuleb vastata selle nagu leida lahendada, et tegelikult võib natuke kahju ongi see, et me ju teadsime oma enda olukorda, me olime ka õiget asjadega tööd teinud ja õiget asjadega rääksime ka poole ajal ja suures pildis oli mõlemal neid esimene poolega näha oli sellised probleeme, ütleme kaitseliinis, et olid ka nemad haavatavad, nii et halb on see, et me lihtsalt täna, et me ei tundu üles nendega toime, et nendes osas tuleb nagu jälle töötaja, et kuidas see toime saada. Fännid olid päris kurjad siin mängu lõpus, et soovid sa kommenteerida? Ei, ma mõistan, eks see on nende roll selles mõttes, et ultra fänn aine ütleb välja otse mängupildi, teda ei huvita selles mõttes see, et milliste mängitega me peame nagu selle tulemuse tekitama. Selles mõttes ma neid nagu mõistan, aga loomulikult, kui me vaatame endasse ehk oma meeskond, et mida ma mängit ütlen, on see, et me peame ei kandma endale ka aega. Et mul on nagu suur rõõm, et me töötame suuresti oma mängitega, et me ei too mujalt mängijaid, meil on oma enda noored, musaldame neid ja musaldan edasi samamoodi, et lihtsalt tuleb neid 3 minutit juurde tekitada, tuleb rohkem just sellist ühtset jõudu sinna saada, kuidas seda mängu väljaku sees ka juhtima hakata, kui mäng nõuab muutusi mängu ajal nii-öelda, kus me ei saa võtta korra meeskonda kokku, et ma arvan, sellise taju tekkimine võtab aega, et meil tekiks ka sellist arhitektid väljakule, tekib ka aega, nii et meil treenertena samamoodi, me tahame ju kiiret edu ja mängijad, aga me peame nagu tõele näku vaatama ja muu suunad ega mehed on teinud siia, ma ikkagi endast kõik annat nagu korrekult tööd ja ka treenerid ja staff, nii et ei, ma usun, et me lahendame enda asjadik ilust ära ja oleme tugevad, nagu me olime ka, ma usun, täna tugevad, lihtsalt natukene laiali vajusime mäng. Aitäh! Aitäh!